Uba Syam Borlang Ranja, Obriu Chief Executive Member ke KHCDC, mendak sengiu lalet ban IT ya ke Shiti, Sha Chairman ke Council, uba strong pilar kharjana, ke bawla penpau bola ino ya ke Shuki ke bawbat, kumu Chief Executive Member ke Council, da ke bakadau, ba umdan kanu kadau, ne bandon ke jing persya yano, ne kadau ba umman ban ai ke jing sekri ya ke Council, bat kum juru ya ke pajba. Henry, hagenek Shiti ulo penpau, banamar ke Jingbym don hagamet kapat, kapom ailat tanya u ban tre ye kekam kabakia. Kumta, ulah ban ino ye kekam ban bat kumu Chief Executive Member ke Council, Henry undang peteng ban long unong mikmat ka leng kerdam like ro constituency, bat dang peteng ru ban ai ke jing sekri sikipaj ba ke constituency, kumba kilasenya au ban mikmat na ke constituency. Laban kedau, bahadin bagaseng Voice of the People Party kala job na kibon teligi constituency ki bahap hapok ke KHCDC ka yo ban bat ya ulakam sensyar ha KHCDC daga basensyar tang marway. Ke hot kalau syar hadir banglayu hari ini ka Shiti resign jadi siam berunjung na marway na ha sekretari di bawah sekretari tak ini ai ke jadi tak syar office warna nang warna kan itu dari Shiti yang mengisi atau apa yang cuman belakang pak dayo ka jadi ya Shiti akan jadi siang harus jadi dan asal itu ataupun cuman bah ya kalau satu kini belum kejadian apa semua ini yang ini Shuki makam komisi kata kami bersosial jadi nak pesan ini ya Shuki kamu saya ya hidup hari ini ada ni siapa kamu siang dan kata musim menteri Shuki dapat kamar terus macam oh saya perlu ni jadi sebentar hari terkemulang tapi nama parti yang begini thong ini kesemua kini pak harap beri kita kesemua parti yang bukan sila ya jenuh kanjir jenuh berbet kanjir kita kesemua parti maka ada bukan juga parti Pidon kam nong shondur ne nong ringdur hakijing kawai jongpi ne kijing kendu sa kan mau jongpi phun shengi ngin penle mangi katkum kajing kwa jongpi kador gababit la kadai mensi ne menmin pranyo lai ariway sau iway Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector nak bentaki awareness program jongpi phun shengi ni ai wai shapi pranyo lai iway kendai hendru iway arnyo lai